kal pun ni ni ka pun ni tiaŋ. Kɛ ka pun ni. Kɛ ka buɛrɛ kɛ dɛ ni kɛ ni ka buɛrɛ kɛ la ka lo kɛ ra dɛ kɛ. But ran jɛ ti ŋuan jɛ kɛ nyuɔn. A jɛn ran ɛ kuɛl ɛ gäŋ ni rɔɔdɛ. Pan nɛ jɛ met diɛn dan ni cakɔ dee ruac kɔn ɛ mama mual dial. Cuɛ rɔɔdɛ kuar kɛ ga. So it's a part of software problem. So I think cɛ rɔɔdɛ lel thiaŋ. Dɔŋ bɛ gɔaa, dɔŋ bɛ ku duŋ gɔyä. Gabriel Tɔy Kol, mal mi diɛ lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, Tɔy Kol, mal mi gɔaa lɔŋ. I don't know, ji̱n ɛ kä Nebraska, kɛ ji̱n ɛ kä Africa, ko ram mi la wi̱i̱ gaat wä guil thɔŋ mi, kä la wi̱i̱ ji̱ cieŋ wä guil, ji̱ ram mi busy lɔŋ. Gabriel Tɔy Kol ram mi busy. Run lɔ ju jɛn ta̱a̱ wut, wut mi ci la mi ci duɔth cäŋ, la tëë ti nyin ŋuan ti la gɛr rɔ diɛn gar maar. So mucä kɛ tham, mucä kɛ tham, good to see you. Kuay lɛ kui̱c mɛ ti wi̱c ɛ wɛnɛ. Kɛ ji̱n ɛ kä Africa, good to see you gar maar Tɔy Kol, Gabriel Tɔy Kol, dämaar mi di̱i̱t, cakɔ cieŋ kɛɛl kä Nebraska, kɛ ciaŋ mi gɔaa lɔŋ. Good to see you, Garmar. Good to see you. Jɔwdä mɛ ca liŋ, let me see. Tɛ ni ti kɛl ca jɔwdä liŋ. No, jɔwdä cɛ gɔaa ɛn te di. Cɛ afternoon, morning, wa lät kɛ run waŋ. Ci ba lät ɛ thiaŋ gɔaa bä rɔ nyɔk lät kɛ Sunday, te di kɛ run waŋ. Jɔwdä tɛ di, te di pany. Mi liɛŋ jɛ gɔaa rɛ jɛ. So sometime la riɛrɛ ɛn jɔw sometime, kuɛ jɛ mi gɔaa, and then gɔaa rɛ jɛ ŋä gɔaa, bä kulɛ continue, kä mi cɛ gɔaa, and then dee ga dee nyɔk kɛ lip. Kɛ ŋuɔt ɛ takɛ 30 minutes bä kulɛ cop wi̱i̱ lätdä. So, Brain mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Puɔ̱ny mal mi di̱i̱t, mal Puɔ̱ny Nyaŋ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ciaŋ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. A jɛn ji̱ waŋdɛ, waŋdɛ raŋ cäŋ, ji̱ cäŋ jɛ lɛ bɛ lɔŋ diɛw jɛ walɛ, ŋɛ nɛ cäŋ bɛ gɔaa lɔŋ walɛ. So, a jɛn nɔnɔ, banɛ ku lo nɛ tɛt pany cäŋ, banɛ ku par tadɛ. Ko go na ni jo first, pan, goro wodi ni ti kɔn kua Valentine, kua dirɛ kua celebrate kɛn pan dee jiɔn kɛ happy Valentine. Happy Valentine, man nyaŋ kuan ba kɛ Africa. Nyadiɛn kä Africa, happy Valentine. Happy Valentine yɛn nyier diaal, kä ti kɔn i̱ cia Valentine cia ilɛl. Happy Valentine yɛn gat diaal kɔn i̱ kua Valentine kua jɛ celebrate. Yɛn an ŋä ta lɛ da pan kä la dɛn walɛ mɛ, so, Valentine da. Pɔk mal ma di̱i̱t lɔŋ, Pɔk Bul mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Peter Bos mal ma di̱i̱t. Jɛn ta̱rɛ kor yɛl pan Valentine la ni na kɛ kɔk wänɛ mɛ la dɛ kɛ nyɛn Valentine Day. Ɛ jɛn nɔ. Di Jango di Udong mal ma di̱i̱t lɔŋ kɛ Canada mal ma gɔaa lɔŋ. Kuat Gai mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Jɔŋley Both mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Jɔŋley Both Nhial mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Hor Jedawil, Hor Jedawil mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Kwes mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Sebit Luel mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. David John mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kä mal jɛ ni di kuɔr ca ben ti ca ŋuan kɛ na mɛ ca kuɔr jɔ kɛn cikɛ ŋuan cikɛ gɔw. Ɛ jɛn message in ben ŋarar, first bɛ tuk kɛ Masir, kɛ Egypt. Mɔ yɛn kɛ tham bɛ tuk kɛ Egypt. Thaban ni guam ci riɛw tuɔɔk thi̱n, ɛ jɛn guam na la tuɔɔk kɛ news kɛ bi ji̱ bi kulɛ tekɛ alert, bi kulɛ tekɛ wä nɛnɛ riɛkdiɛn ca liŋ kä riɛkdiɛn ca ŋa̱c. Bɛ tuɔɔk kɛ riɛk kä Egypt. Bɛ tuɔɔk kɛ riɛk duŋ Egypt. Kä Egypt na cikɛ tekɛ kɛ riɛk ni mëëdan ni ca wä nɛnɛ, Ɛ kumɛ Misir ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ ɛ kumɛ Misir go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bɛ la käbɛ na. Kumɛ Misir käbɛ na lunyɛ na jɔw lunyɛ Thudan ni jɔw. Thudan ni cikɛ ŋuan kɛnɛ South Sudan ni kɛ buny kɛnɛ ti kɔn la käbɛ. Thank you, thank you Tɔy. Thank you mal ma di lɔŋ. Ɛn guɔth ɛmɔ mi cɛ tuɔɔn la käbɛ na lɔ. Te di pany tha̱a̱ŋ na bathkɛ. Te di pany tha̱a̱ŋ na bathkɛ. Ba ra lɛ wä jiɛ ca ra rɛt. Ba ra lɛ wä jiɛ ca ra rɛt ca rukɛ kam raar. Ca cuŋ kɛ wuc ba wä jiɛ ni jɛ ca rɛt ca cuŋ kɛ diaal wuc te di pany tuɔɔn kä Masir. La tɛ thin wala la kap kɛ na nɛy ti kɔn kɛ tujar adha ba te di pany ca ri nyɔam ma thin tujar adha. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kap kɛ na kumɛ ca ri ku lɛl cär kɛ kɛ kumɛ. Ko kɛ kɛn gaat wec kɛ kɛn daktori a rɔ ku lɛl cär kɛ kumɛ kap kɛ na kɛn. Kap kɛ gaat kɛn kap kɛ na wä na duel gɔrä kap kɛ gaat kap kɛ nɛy di̱t kɛn. La wa jiɛn raan ca cuŋ kɛ ca wuc. Ca na kɛn. Ba ra lɛ wä ja rɛt kɛn. La bi wä nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Egypt tɛt imɛ kä kun a kukɛ bal tɛt imɛ kä Egypt. According to news ti kɔn ni ram mi cikɛ jɛ kä ŋä. Ram mi trust person wä nɛnɛ nɔnɔ tuɔɔk kä Egypt tɛt imɛ. Nɔnɔ go̱rɛ wä nɛnɛ kɔn ni kɔn te raar. Banɛ raise to the United Nations. Kä ba raise to the human right. Ɛn wä nɛnɛ na te pany kap kɛ Masir. Kä na kuakɛ rɛt. Kä yɛn ji̱ Misir mɛ tɛkɛ nɛy ti cia ŋa̱c cia wä jiɛ ca nä ca rɛt. So go̱rɛ wä nɛnɛ derɛ thur nɛ kiɛn cäŋ mi la bɛc puɔr yɛn. Derɛ thur nɛ kiɛn derɛ kä go̱rɛ wä bia kɛ jɛ kä na wä nɛ mɛ bi na kɛ kulɛ bɛ jɛ kä raar. Ba kulɛ bɛ jɛ kä UN ba bi kul te proof mi jiɔkɛ nɛ UN nɛnɛ nɛ kɔ kɛ ti nɛ kap kɛ kɛ. Kɛ kukɛ disappear kua rɔkiɛn wec kä wuɔc kɛ pua̱nykiɛn kä nak kɛ kɛ. So what will be the solution? So nɔnɔ go̱rɛ wä concern mɔ dee rialikä. But kɛ wa̱a̱ ruacɛ kɛ evidence, kɛ wa̱a̱ ruacɛ kɛ mi cɛ nɛn, kɛ wa̱a̱ la wi̱i̱ kɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ ŋa̱c wä nɛ cɛ tuɔɔk. But without no evidence mi lar kɔ ni jɛ kɛ lɛp lɔrɛ ca wä ca na käp kä ca kɛ nɛn. Kä thilɛ evidence ni. Thim mi dee kɔ luɔ̱ŋ kɛ lɛn kɔ nɛy ti kɔn te nɛy raar mi dee kɔ mi dee kulɛ nyɔn no̱ŋ UN gaarä na kɛ tin kä Egypt. Rɛ̈t kɛ kɛ kä nak kɛ kɛ. Lɔɔr nak kɛ rɔkiɛn, nak kɛ cunkiɛn, mujrimin kä Egypt. So ko ci kumɛ cɛ lar nɛnɛ bɛ nak kɛ ci mujrimin ca rɔ nyɔl yɔm thin cakɔ dee wee kumɛ Egypt. But ci mujrimin ca diɛn nyɔk loc ca diɛn kueŋ thin. Wuɔc kɛ run a kɛn kap kɛ gaat kɛn kap kɛ män kɛn kap kɛ wun kɛn mɛmɛ a jiɛ ji̱ raan Sudan kɛ ji̱ raan South Sudan. Ba ruk ba kɛ wuc ba i̱ käp. So bi ŋa̱cni ɣöö käp ji̱ kumɛ. But ɛ yɛl ɛ bi rɔɔd ɣöö jiɛk ɣöö ca i̱ wä yian kɛ yian thi̱n ca ruk ca kɛ wuc. Kä ca kuak ca kɛ wuc. So nɔnɔ go̱rɛ wä nɛnɛ yɛn ɛn kɔn tiakä Egypt, tiakä Masir. Mɛ tiakä proof kɛ tiakä haja ma yethbit. Haja ma yethbit inu Masriyin wuɔc kɛ rɔw nath kɛn. Fa haja da daira musharaka. Shan tasal le United Nations, tasal le human right. So go̱r nɛ evidence ko te de pany kam lɛɛr ɔ ka̱n nyɔk lelɛ kɛn kɛ piny bikɛ wee kɛ mujrimin kɛ ŋu go̱r ɔ diɛn jɛ ku proof de ku lar ɔ Egypt nä. Ɛn kap kɛ na te pany kä buɔy kɛ rɔw dath kɛn. So this thing need to be proved. So kam mi duɔ̱ɔ̱r mi la ŋut ɛ kɛ leth kä ŋut ɛ thuk ɛ na go̱r ɛ ba ŋal kap cuɔ̱ŋ kɛ pɛl. So jɛ nan dee lar yini kɔn tiakä Masir. Ma dak thuk nuɔrɛ du. الناس في مصر. نحن استلمنا أخبار بيقول إنه في مصر الناس المجرمين بتاع تجار الأعضاء كتروا. لما الحكومة عمل قرار في مصر وقالوا إنه هيتم تهجير المهاجرين الغير شرعيين، الحكومة قام بإجراءات قانونية بإنه المهاجرين الغير شرعيين لازم يتم قبض عليهم ويتم إبعادهم في مصر. فهنا في مشكلة حصلت، إنه في تجار أعضاء اتدخلوا، فبيقبضوا المواطنين كمان، وبيمشي بيعملوا عمليات، وبيطلعوا الأعضاء بتاعهم. بيطلعوا الكلاوي، بيطلعوا الحاجات كلها المحتاجين لها، الأعضاء بتاعت المجرمين بتاعت تجار الأعضاء. فدخلوا في النص. فهسه حاليا بقي مشكلة كبير للسودانيين ولا الجنوبيين ولا الحبش. بقي في الناس تختفي، بقي في اختفاء من الأطفال والرجال والنساء، بقي في اختفاء، بقى الناس تختفي والناس بتمشي بيلقوهم جدعوهم في كوشة. فده ياهو الحاصل هسه حاليا للجنوبيين وللحبش وللسودانيين. الثلاثة دول هسه معانين من قضية بتاع تجار الأعضاء في مصر. فكان زمان تجار الأعضاء الحكومة بيهتم بضبطهم، لكن هسه تجار الأعضاء دخلوا في النص، لأنه الحكومة عملت قرار، فبقي يمثلوا كحكومة، بيجي بيشيلوا زول. ف this thing need to be tackled. فانتوا حاولوا رسلوا صور، ما تلقوا زولك قبضوه وجدعوه في كوشة وطلع أعضاء بتاعه، فلازم ترسلوا لنا الصور عشان نقدر نوصل لل UN ونوصل لل human right، لحقوق الإنسان، عشان تصل لحقوق الإنسان. So حقوق الإنسان يمشي يشوف إنه في شنو في الحاجة الحاصل في مصر. فده الحاصل كله. فده رسالة بتاعي لأخواني الجنوبيين والسودانيين في مصر، دايرين، والحبش، إننا دايرين نشارك الصور عشان نوصلها لل UN أو للأمم المتحدة، عشان في حقوق الإنسان، عشان يشوفوا الإنسان الجنوبي والإنسان الشمال السوداني والإنسان الحبشي معاني في مصر. فده رسالة بتاعي لكل الدول الثلاثة الموجودين في مصر، إنه لو في مشكلة زي ده، زي ما سمعت الرسالة، عايزين نشارك الصور كلنا من الحبش لجنوب السودان وللسودان. فالثلاثة دول ديل، please، شارك الصور معانا عشان نوصلها لقدام للأمم المتحدة وحقوق الإنسان. شكرا. ده رسالة بتاعي لأخواني في مصر، أخواني الجنوبيين في مصر والسودانيين في مصر والحبشة في مصر. In Egypt, they have a little bit problem when the government give order to the immigrant or people who come without no visa. So illegal immigrant, we call them here in the United States illegal immigrant. They have an issue, so they have to, what do you call, tackle them. That's the order from government, but the criminals enter between the government and the three countries, which is South Sudan and Sudan and Ethiopia. The criminal enter between them, between the government and those countries, and start to kidnap people and went and take their organs and throw them away dead. And this thing need to be reported to the United Nations and human rights. We need to report that so that the United Nations and the UN can see the suffering. But without no evidence, we cannot prove that, because in our country, like where I am now in the United States, I need the proof. When you don't have no proof, you cannot just talk, say, "Oh, Egypt did this," or you are accusing the country for no reason. So you need to accuse somebody with evidence. Accusation without no evidence is a false accusation. It doesn't work here in the United States. It doesn't work around the world, Western world. What is working in the Western world is accusation with the evidence. So if you guys have evidence or you lost your loved one and disappear and you don't know where he is, please report them here or report them to the any athlete media and share the photo. If you have anybody that his organ has been removed and died, one of your loved one, friends, family, son, daughter, so husband, wife, who you lost in Egypt, lost his organs, and criminals of the organs who are moving the organ from the human being and sell them out, because they have a criminal like that in Egypt. So we need to tackle that, and we need to give it to the United Nations and the Human Rights Watch, and then they can see how several of those three countries, South Sudan, Egypt, sorry, South Sudan, Ethiopia, and Sudan. Those three countries, they're suffering a lot in Egypt now because of the war and the situation of life in those countries, and they moved to Egypt to get a safe place or safe haven in Egypt. But now Egypt become not a safe haven, but become a hell for them. So we need to tackle that. So thank you and God bless you. That's my message in Arabic, in English, and in Nuer. That's all what I will stop by here and I will go back to my language. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Masir, ni wä wuɔc kɛ nɛy ti kɔn in bɛ, ti kɔn in thil passport ni, ti kɔn in bä raan kɛ piny cɛ ji̱ dak kä Sudan, kɛ nɛy ti kɔn te pɛn kap kɛ lɔŋ, kɛ nɛy ti kɔn in wuɔc kɛ rɔkiɛn, kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ gaatkiɛn, kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ Masir in te di. So wä du Masir in pany mi thi ji̱ visa kuɛ ti rɛ gɔaa, kä mi thi ji̱ passport ti rɔɔdu gɔaa. Mi ti kɛ passport kä ɣɔɔ, lakin mi wi̱i̱ thi ji̱ passport. Ŋäcni jɛ wun nɛ gaŋ pali bi gaŋ Kuoth ci bi gaŋ raan. Kuoth ram bi luäŋ kɛ gaŋ bi gaŋ Kuoth. Pali ji̱n bi Kuoth bɛ yi gaŋ. So mɔ yɛn kɛ tham, mɔ cɛ kɛ tham. Pali ji̱n bi Kuoth bɛ yi kula gaŋ. Kuoth ram bi luäŋ kɛ gaŋ, Kuoth thilɛ kumɛ gaŋ na. Kap kɛ ji̱ kumɛ kɛ yɛn kɛ na thilɛ kum bi luäŋ kɛ gaŋ. Min bum ni jɛn ɣöö pali kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ yi luäŋ kɛ gaŋ. Kuoth ram bi luäŋ kɛ gaŋ a wun a mɔ tadi mɛ. Ka mɔ thi ji̱ kama. So kä thi ji̱ juas, a thi ji̱ hawiya. So nɔnɔ gaŋ rɔɔdu kä pali kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ yi gaŋ. Kä South Sudan, I believe everything is fine now. White Army wɛ gɔaa rɛy lɔkä, White Army wɛ gɔaa rɛy ji̱ käny. Jɛn ɣöö ko̱r la mi cɛ te guam tɔn mi ci lɛ tiam, bia tekɛ preparation, bia rɔ la nyɔk wi̱i̱nä. Kä mi cɛ tekɛ lɔr kɛ cuɔth kamä dun, mi kuth yɛ, and then bia ru nyɔk rial kä bia kui̱ lɔr mɔ bɛ nikä. Kä bia kui̱ nɔnɔ bɛ nikä ŋäc kɔn ni la tuɔɔk kä kɔn ni ciaŋ mi ci ko̱r cɛ dee tuɔɔk ɛ, ko̱r cɛ dee ciɛ gɔaa ɛ. Tɛkɛ ni la ji̱ kärɔ̱diɛn, ni la ji̱ kärɔ̱diɛn, la wa ŋu lɛl kɛn la wa go̱rä dee nɛ kɛ personal geny nɛ kiɛn ti kɔn tëë kɛ South Sudan, ba go̱rä ba ko̱r ba kam cuɔ̱ŋ kɛ wunɛ nɛ, bi kut bɛ kut te guam mi̱th kɛ. Taban ca jiɛ ko̱r ɛ nä nuɔrä ca jiɛ guam mi̱th, mɛ cam kɛ, ba ikul no̱o̱ŋ la bi wazir, ku nuɔrä wänä. Ba ikul cɔl la bi governor, ku nuɔrä wänä. Ba ikul cɔl anything. Mi nuɔrä jɔl kɛ nä. Without nɔ kir nuɔrä nä, thimɛ la cami. So, arbia bɛ wɔ lɔŋ a yɛ jɛ, cɛ ram mɛ liɛŋ a jɛ mɛ jɔw rɛ wɔ ba dhurbit. Lakin kam ni yɛ message. Ŋan ciɛ happy Valentine Day. Thank you so much for coming. Happy Valentine Day. All of you happy Valentine Day. Thɔŋ mi nya tuay ŋa yɛn nyɛ diaal kɔl a bia kä show. Thank you so much for participating and thank you so much. Cu pen rɛy Pangak kiɛr mi cɛ lar yɛ. Thilɛ mi cɛ nyɔk liɛŋ thi run wanɛ cɛ lar yɛ pur kuɔt dee thiaŋ mɛ kiri ben thiaŋ. Liɛŋ a yɔ rɛy Pangak. Ci ga̱a̱r ti kɔn te ji̱ kumɛ ca lam ni ti kɔn cual ɣɔt yɛn te ja̱a̱ŋ kɔn te kä Mpom. Ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Mpom mɛ nɛ kiɛn diaal, ca lo̱o̱n nɛ pen kɛ kuän. Tɛ kuän mɛ tɔt mɛ ca ŋun ɛ UN, dɔ̱ŋ kɛ riɛl liŋ thiaŋ ruac yɔ. Tɛ kuän mɛ tɔt mɛ ca ŋun ɛ UN, ɛn kuän ɛ tɔt ɛmɔ, cɛ wee dee naŋ ŋun ɛ Pangak. Dee naŋ rɛy cieŋ dee wän ɛ bak wee dee wä rɛ ni toc. Kɛ dee kɔn rɛy pi̱i̱nä. So ci gaat Pangak ti kɔn ti kɛn ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ti kɛɛl kɛ tɛ̈t through year kä Mpom. Ca ba purä ca kɛ pen wä kɛn. Kɛ duɔ̱p in ca pen kä wä, cikɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee jɔa. Ca mac ca wä duɔ̱c kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca mac ca wä duɔ̱c kɛn. Cikɛ wä ci ji̱ dɔaarä ci ji̱ a i̱ ɣöö cikɛ ben bi nɛ yiëth ka i̱ ɣöö te di pa̱ny in kɔrɔ wäk. Kɔ bɛ kul te gua̱a̱mɛ naŋ kɛn kuän ɛ kɛn ba käm ni kuän piny kä Mpom ɛ kɛn ba kulɛ cam ɛ kɛn kɛ ba go̱r ɛ kɛn ɣöö bi cap bi kul wäk ɛ kɛn. Taban cap ɛ tɔk cap kumɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö la lo̱k ɛ ɣöö nɛ dee muath in dee kɛ tekɛ kuän. Cɔɔl ɛ kɛn nɛ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ cɔɔl ɛ kɛ White Army. So which is, nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Pangak ca mɔ i̱ kuɛ duee kɛn. Cikɛ wee kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ White Army ci dee yiëth kɛ White Army, thilɛ White Army yiëth kɛ bi ŋa̱c ji̱ ran Pangak ɛmɔ. Thilɛ White Army rom kɛ kɛ ɛn ja̱a̱ŋ kɛn tɛ̈t ti kɔn tin bi yiëë. Ja̱ŋ Pangak ti kɔn ti a rɔ jiɛk kɛn kɛ ɛ cɔal kɛ rɔ̱diɛn kɛ kumɛ kɛ ja̱ŋ mi cɛ gueeth bɛ kɔn kumɛ ram mi gueeth gueeth. Kumɛ ram mi gueeth mi cieŋ ra mi cieŋ tha̱a̱ŋ nath jiɛk. Ɛ jɛn kumɛ ɛn ɛ jiɛk kä South Sudan kualɛ cɔl ɛ kumɛ. Cɛ kɛ kumɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la buɔt kɛ kumɛ kɛ nɛy ti dial kɛ dhɔrä kɛ kumɛ South Sudan nɛy ti gueth guic an jiɛ ti duac kɛ nɛy ti dualɛ kɛn kɛ duac kɛ nɛy ti dualɛ kɛ. La guɔ kɛ duac kɛ nɛy ti thi duɔɔr kɛ duac kɛ cam mi thi duɔɔr tëëdɛ. Ba duun ɛ kulɛ mac. Wänɛ mɔ kumɛ ciötdɛ kä kɔn cɛ rɛ mëë ca ci Lol Gatkuɔth dee la ni tëë kɔn cɛ nyɛn gua̱a̱dɛ. Kumɛ kä South Sudan ɛ kumɛ mä cuɛr mä ku mä kuëël ɛ thok ji̱ käny ba wä cuɛr. Ɛ kumɛ mä ji̱n kuëël la dhin bi rɔ cɔl ɛ kumɛ. Kɛ bumi kɛ ma i̱ nyin a kä kual i̱ nyin a bi rɔ cɔl ɛ ji̱n kumɛ. Bi kul a pal kɛ wunɛ nɛ go̱o̱n ɛ dhon ti di cam. So ɛ ji̱n kumɛ bi rɔ cɔl ɛ kumɛ ɛn ɛ kɛ ma i̱ na ma i̱ nyin a. Kä ca mi nyin a bi rɔ kɛ cɔl ɛ kumɛ. That mean kumɛ definition dɛ kä ja̱a̱ŋ kumɛ ram mä kuëël. Mä cam nyin nath ram mä cuɛr mä kuëël mä cam nyin nath. Ɛ jɛn definition duŋ kumɛ kä. Kä ji̱ Jubɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Definition kumɛ kä ji̱ Jubɛ. Ɛ ram mä cuɛr mä kual nath kɛ ram mä kuëël mä cam nyin nath kɛ ram mä cam jiec mä cam nyin nath. Ɛ jɛn definition kumɛ cam jiec diaal rɔ mat. Cam kɛ nyin ti cam kɛ nyin ca bä kɛn. Ɛ jɛn definition kumɛ kä Jubɛ. Cam jiec ca rɔ mat. Cam kɛ nyin nath kɛn. Ɛ jɛn definition kumɛ kä Jubɛ. Ma ji̱n cam jiec. Cäŋ ti kä America mɛ kɛ ti kä Australia. Please, kɛ ti kä Europe, please, critic du. Ma rɔ cam jiec na. Ɛ jɛn bi wä riaŋ kɛ kumɛ Jubɛ mi nan. Bi ku riaŋ ba yɛ ŋal wä tɔy kä yu ba yɛ ŋal wä tɔy kä Kenya kɛ ba wä ji̱ juc cɛ tɛmɛ. Ba bi wä mi̱th kɛ ŋuëë ku ca wä dee pa̱ny cam kɛ ŋuëë ba yɛ wä tɔy. Mɛ yɛ wä riɛr kɛ mɛ yɛ wä moc wal nɛ kä Kenya la liŋ nɛ kɔrɔk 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 mi ror gueth. Wä kɛ la kɛ ra ror ni jɛn kɔrɔk kɔrɔk. Cɛ wä lar kɛ gan nan nɛ cɛ la kɛ nyandi kɛ gar nan la bunɛ yɛ la kɛ nyandi cɛ bɛy duɔr. Cɛ bɛy ji̱ kumɛ te de pa̱ny pa̱ny nɛ bɛ rɔn bol mi ca rɛr mi a ji̱ kulɛ jɛn ɛn guɛk ni kɛ ŋut ɛ kɛn ɔ guɛk ŋuëë ni. So min dee lar wä nɛ nɛ kumɛ definition kumɛ kä Jubɛ. Kä cam jiɛ diaal rɔ jiɛn ti nak kɛ capkiɛn. A jɛn definition duŋ kumɛ. Jɛn definition duŋ kumɛ cam jiɛ diaal rɔ jiɛn ti nak kɛ gaat manäkiɛn. So jɛn definition kumɛ kä South Sudan. Ma ji̱n cam jiɛ please tɛm ti kädu. Ji̱n ciek kɛ ji̱n wut. Tɛm ti kädu bu go̱th cam jiɛ ni cɔal jiɛ cam jiɛ. Kɛn berɛ ban tɛ ŋuëë ti ŋuan ti tɛkä tɛ ŋuëë ti nyin ŋuan kɔ ci ŋäny ku thuɔk. Ci ŋa̱c i̱ thok yakä cam ɛ dee na ŋa̱c te dee pa̱ny ci na kä wä kä ŋuëë jɛ nan lueŋ ɛnɛ. Di̱t kɔn diaal a lueŋ kɛ ruan ayo ja naŋ ja lueŋ ya naŋ ne kinyɛ. Ayo ja naŋ yɛ li̱w ja thi̱n ɣee kärɛ li̱w ɣee ja thi̱n ko la ko wun wärä cɛ ŋuɛk la cam ɛ kä nuɔr mi ɛ ŋuɛk cam ji̱ jɛ la bɛ jɛ. So bi la ŋa̱c ni ɣöö ca lueŋ kä cɛ cam ni ŋuɛk kɛ cuɛ ŋuɛk kä. Ci ran math kɛ cuɛ ŋuɛk kä and then ci ji̱ ran cɛ bɛy. So ɣöö ŋuɛk thilɛ gua̱a̱r rɛy nuɔrä ca cam. So mɛ ca bɛ cam ɛ nuɔrä ɛ jɛ nɔ cɛ ra cɛ na moc kɛ dɔ̱ŋ cɛ guäk ŋuac cɛ ku cɛ cam ni ŋuɛk in jiɛ. Ŋuɛk la cam kɛ ja̱a̱ŋ kä rɛk ja̱a̱ŋ ti ŋuɛk ŋa̱t yɛn la cam yɛn yɛn ja̱a̱ŋ. Mɛ dee cuɛ kɛ kulɛ math cɛ wä jiɛ ni ŋuɛk mi cɛ wä käp kɛ amaliyat cɛ dulɛ ku math. And then ci ɣɔw tekɛ wee ca raan ca lueŋ. So mi ŋueenä ɛ mɛ ikɛlɛ mi di̱i̱t. This is how South Sudan it is. Kɛl nɔnɔ kɛ ruacdan ɛ kuɛn kɛ cɛ dee ruac thi̱n ban but cuɔc nyɔk ɛ päl kɛ duɔɔr. Mɛ kuɛ jɛ ɣöö thilɛ meaning. Cär la yuɔr thi̱n kuɛ ŋa̱c mi thil meaning. Lakin la ba bä riet thi̱n finally kɛ ɣöö jiö nani nɛ thilɛ luɔt. Riet nani lar kɛ ɛ wur gua̱ndi̱t nɛ ma bo̱th dhɔl. Thilɛ gua̱a̱ rɛy nuɔɔrä kä thilɛ gua̱a̱ kä gäk kä thilɛ gua̱a̱ dha duel gɔ̱rä dha ka̱a̱ŋ ɛ duel gɔ̱rä ma dee lath thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ dɔɔr kɛ ɣöö riet ma di̱t wen ɛnɛ. Ɛ kumɛ ɛ ɣa̱c ɣöö kumɛ Riek Machar bɛ wä nɛ dɔk. I don't see it as a riet ram mɛ tiɛm ɛ ŋäcɛ. Thaban jɛn da wi̱c ɛ ci nyin ci thɔn diaal da lat. Thimɛ da lat wi̱i̱ riɛw la nɛn nɔnɔ. I don't see it in a riet mɔ. Ɛ riet mɔ lurɔdɛ kɛ jɛ. Ji̱n gua̱ndit. Go̱rɔ bi riet du kɛ riet wä luɔny thikɛ dämän mi kuanɛ mucnɛ wä luny bi lemɛ wä luny ɛ cɛ winɛ nɛ. Ɛ ba naan ɛ dɔ ɛ ba naan ɛ ba kä päl ma ca päl päl ɛ riet mɛ ci lar ɛ ba riet mɛ bum ɛlɔŋ. Mi leny ɛ riet wä luɔny. Ca yi dee jiön ɛn cä na dee jiön riet mɔ ca lar ɛ ma both ɔlɔ. Ma both ɛ riet mɛ gɔaa cɛ riet mɛ gɔaa. Kä ma kumɛ cɛ ca luc ni nyin ŋuan ca luc ni di nyin ŋuan ca luc ɛ. Ɛn ɛ ti kɔn ci ruac bä ca luc ɛ ji̱ media ti ŋuan. Gatdet mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ, welcome, welcome, welcome Gatdet, welcome. Taŋ kɛ yɛ mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nya buɔt yɛ mal ma di̱i̱t man yaŋ kuat. This is how. Mi ca wee nɛ ɛ na bikɛ bi ram mi loc guäthdɛ mi dhɔriɛn in jiɛc yɛ thi̱n. Kä jɛn mi cɛ ku ben lɔk cɛ ku gɔaa. Kä ja̱a̱ŋ ti kɔn kä ku loc jɔw, kä loc Jubɛ. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ku jɛ raan kumɛ jɛn, ɛ ka lɔk kä mi raan kumɛ. Ɛ jɛ ku Warap, ciɛ mi ala luc ni nyin ŋuan derɛ ku Warap ko kɛn, ɛn kumɛ Warap, kumɛ Awan Can. Jɛ ku Awan Can de, jɛ ku Awan Can. Kɛ ɣöö kɛnɛ jiɛ ja̱a̱n mi nanɛ jiɛ kumɛ, cɛ jiɛ kumɛ, jiɛ ja̱a̱n ku wa Awan Can. So cɛ mi a loc ni nyin ŋuan bä cɛ bi loc ɛŋɛn. Riet ɛ tɔ ɛ riet ram ci wi̱cɛ thuɔ̱k. Kä ci ti kɔn dee lat dee kɛ thuɔ̱k. Kui̱ mi lat ni jɛ tɔŋ ci di̱t cɛ ben. Taban di̱t mi cɛ ben la moc ji̱ rɛw mi cɛ i̱ moc kɛ bo̱o̱y. Mi bi dual kä bɛ i̱ nyol. Kɛ bɛ i̱ dɔr ɛ kɛ rɛw. Kɛ di̱t mi cɛ ben. Yɛ la bä kɛ ŋa cɛ di̱t palɛ jɛ. Ɛn di̱t yɛn ɛ ɣöö di̱ni di̱t yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca wen nɛnɛ di̱t la loc yi gaatdä. Nuɔ̱ɔ̱r lar jɛ kɛn ŋa mɛ di̱t la loc raan gaatdä. Gat dhɔl ɛmɛ bo̱o̱r cɛ loc gaatdä cɛ di̱t cɛ gua̱a̱r na cɛ cu loc ni jɛn gaatdä. So cuɔrɛ jɛ cɔl nɛnɛ jɛn ni ba ɛ ŋäc mi latdɛ ni latdɛ kui̱ jɛ. Cäŋ ci wä thiee gat dhɔl tɛm mi lar panɛ jɛ ci derɛ wä cuŋ lar. Te di pany cäŋ ca wä thiee te di pany. Cäŋ ca wä thi̱n dee pɛny gat dhɔl i̱ ci ŋu lar cäŋ ɛ dan derɛ wee cäŋ ŋu lar. Dee lɛ puc dee na juɛ thilɛ mɛ lar. This is how nɛy tin di̱t raan mi cɛ gua̱a̱r na mi yɛ cop la carä kɛ la wäkɛ piny. Ca thim bä lar jɛ lɔŋ. Ci di̱t ni raan, ci ga̱ cɛ loc gaatdä. Cäŋ ɛ mëë cuŋnɛ cɔw lɔrä, cɛ loc gaatdä. So loc gaatdä, jɛn wä ŋi̱thu, la ri̱t rɔɔdɛ, bi ŋi̱thu la ŋi̱th gatdä, bi la nɛ nyin gan. So gat dhɔl cɛ dee gaakɛ jɛ, kɛ ɣöö mi cɛ loc gaatdä, cɛ gua̱a̱r na cɛ copä, cɛ petdɛ cɛ lat, cɛ jɛn gat dhɔl la nɛ ŋäc kɔnɛ. Cɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ŋäc kɔnɛ. So gat dhɔl ɛmɛ te di pany cɛ loc gaatdä, ci ciaaŋdɛ cɛ dak, cɛ rɔ guic ɛn ɣöö ci ni̱n ci kuɛ̈ɛ̈. So, ɛ jɛ ɛnɔnɔ. So, kɔn cuɔnɛ la gak nɛ kɛ kɛ ni in di̱t mi ci raan mi cɛ loc gaatdä. Ram mi di̱t mi cɛ loc gaatdä. So, cuɔnɛ la gak nɛ kɛ ɣöö loc gaatdä. Ɛ jɛn ɣöö bi loc gaatdä ji̱ raan. So, mi ci di̱t, ci gua̱a̱r na cop, ci run ci ŋuan, bi loc gaatdä. So, jɛn di lar yɛn ɔ gat dhɔl cɛ loc gaatdä. Cɛ di̱t, ci ŋi̱thɛ cɛ thil, ci ŋi̱thɛ thuɔ̱k. Ci ti latdɛ cikɛ thuɔ̱k. Ci guäthdɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛn te di pany go̱o̱rä ni ɣöö dee ɣɔɔkɛ kurthi wheelchair. Cɛ go̱o̱rä kurthi wheelchair, ɛn te di pany mi dee ɣɔɔkdɛ jɛ. Kɛ go̱o̱rä cuɛ guëër, dee a cam dee a la wä ciɛ ta̱a̱ nan tekɛ, min tekɛ, gar ko̱k, ni Riɛk Ga̱a̱y ko̱k. Riɛk Ga̱a̱y ni gar Ga̱a̱y ni Riɛk, ɛn te di pany diɛw jɛ. Kɛnɛ gar Ga̱a̱y ku kɛn diɛw jɛ thiekɛ lɔŋ cäŋ ci kɛn thiek wuni lakin thiekɛ, ci gaat cɛ ben kä kɛ, ɛ jɛ na nɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ. Cɛ gar Ga̱a̱y nɛ cuɔ̱ŋ cuŋ duel wal cɛ cuɔ̱ŋ la cuŋ jɛ mëëdan gar Ga̱a̱y mëë la ŋi̱i̱c nɛ cuɔ̱ŋ la cuŋ kɛ jɛ. Tɛ pany la cuŋ ɛ cɛ rɛ mi go̱r ɔ dee tha jɔw ni la go̱r ɔ dee tha jɔw nɛ gar Ga̱a̱y. Manɛ gat dhɔl ni cuŋ ɛ bä la go̱r ɔ dee tha jɔw nɛnɛ. So kɔn cuɔnɛ kɛ la bɛl nɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci time diɛn, cɛ thuɔ̱k. Yɛn dhɔl dee län yɛn ɛ bum kä ɣöö nɛnɛ dee rɛ guɛcni kɛ ɣöö time diɛn cɛ thuɔ̱k. Kɛn, cɛn ta̱a̱ diɛn ɛ wal, cuɔnɛ raan cuɔnɛ la bɛl nɛ. Cuɔnɛ raan cuɔnɛ jɛ la bɛl nɛ. So ji̱ la bɛl inɛ La bɛl inɛ ram mi ŋäc ci ram ɛmɛ cɛ bɛlɛ, bɛ ŋa̱c inɛ cɛ la̱r jɛ mɛ. La bɛl iran kä mi ciɛ bɛl bɛ ŋa̱c inɛ ci la̱r jɛ mɛ a thuɔ̱k. Lakin ram mi di̱i̱t, mi ci gua̱a̱r di̱t ɛmɛ ben. Mi ci gua̱a̱r di̱t ɛmɛ cɛ ben cäŋ a ji̱n ɛ bɛl jɛ ciɛ bi luäŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱r di̱t ɛ cɛ ben kä jɛ, cɛ loc gaatdä. Gat dhɔl cɛ loc gaatdä. Gua̱ndi̱t ni Riɛk Ga̱a̱y Ko̱k cɛ loc gaatdä. Ŋa̱rä diaal ni di̱t ti kɔn duth kä Jubɛ. Ci loc ni kɛn gaatdä. Ciɛ wä nhɔakɛ ni ta̱a̱ jiäŋä kɛn. Ciɛ wä nhɔakɛ ni Jubɛ kɛn. Ci loc ni kɛn gaatdä. Nɛy ti kɔn diɛn ɛ bɛl ta̱a̱ te Tut Kɛw. Mi ŋot ma ŋuɛt. Ta̱a̱ nan tekɛ ŋuɛn mɔny tuil. Ŋot kɛ kɛ ŋuɛnä. Nɛy ti ŋot kɛ kɛ ŋuɛnä. Ŋot ɛ ca̱r kiɛn gɔw kɛ te mi dee raan ɛ ca̱r. Tëë mi dee raan ɛ car. So cu ti kɔn in ci di̱t. So ci car kiɛn cikɛ thuɔ̱k cikɛ loc gaatdä. So that's why don't bother yourself mi cikɛ bi ruac ŋuäŋ ŋuäŋ la guiy ni kɛ ciɛn nyɛn ŋak ɛ wal. Ɛn raan tɛkɛ ciɛny. So jɛn dee lip kä yɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ la guiy ni kɛ ci wi̱c yɛn cɛ thuɔ̱k. Kä la guiy ni kɛ wä nɛnɛ cikɛ expire. Cäŋɛ ni arbia mi yi malɛ kɛ wä. Ci yi bi do̱r jɛ la rut. Tututu arabia ci malä kɛ wä arabia mɔ. Arabia mi malä kɛ wä tututu tututu la ruɔ̱n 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 dip la mɔ pen na niɛn arabia mɔ. Hop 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 hop. Ko cɛ dit cɛ dɔŋ arabia. Lakin arabia mɛ niɔm ca lɛ ji̱n la do̱r nɛ mäth nɛ ko injin dɛ ŋut dɛ gɔaa. So garɛ ci injin nɛ kiɛ ri kɛ thuɔ. Cɛn ci bu do̱r ran nɛnɛ. La nɛ tuŋ ŋuaŋ ti cɛn kɛn te dee kuɛn nɛ ga dhɔl kä cɛn kɛn dee kuɛn riɛ ga̱a̱y kä di la riɛ ga̱a̱y. So pal nɛ kɛ kä ma dit kɔn diaal. Ŋa̱cnɛ jɛ wu cäŋ mi te kä Jubɛ kɛ nɛy ti kɛ köl i̱ duɔth ni kɛn kɛ köl. Cäŋ mi la bä kɛ ci duɔth ni köl pa̱ny ni kiɛn thilɛ mi te pa̱ny ni kiɛn ɛn dhɔl kɔn gaat kɔn kuakä liŋ bä. Ɛ wä cia pɛl. Yɛn gaat ti kɔn in liɛŋ ɛ kɛn in dɔŋ ti kɔn ci pɛl ɛ yɛn kui̱ raan ɛ piɔw ciɛr ɛ kɛ yɛ. Kɔ ji̱n mi ŋäc yi piɔw ciɛru ci piɔw ciɛru dee wä kueŋ. Gua̱a̱ mɛ dɔaŋ duel mi bi tɛth run. Gɔaa ni duel mi gɔaa mi yi täth mi bi kul tɔɔc thi̱n bi ŋa̱c ɛ safe. Gua̱a̱ mi ci mɔ safe ci rɔ dɔ̱k cueŋ thi̱n. Kɛ wee wä tɛth run bi yɛn diaal bia la kuany yɛn diaal. Wur la go̱r rɔ buɔ̱m ji̱n kärɔadu. Ci la wi̱i̱ go̱n ɣöö bi te guäth mɛ wik. Ɛn ɣöö yɛn ŋuɛ̈n ti kɔn guɔ̱ɔ̱rä kɛ ci ca̱rä kun bä. Cikɛ thou cɛ la nɛy ti yɛ use bä cɛ la useless ni. And that's why guɔ̱ɔ̱rä kɛ. Kɛ ram mi guur kɛ cɔal jɛ useless kɛ ci dee guɔ̱ɔ̱r ram mi ŋäc yi ci la ko̱l. Kä ci dee guɔ̱ɔ̱r ram mi ŋäc ci wä ni ci ni̱n kɛ cikɛ thuɔ̱k cikɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Jɛn derɛ nyuur ciëëndɛ daa guic ni gaat do̱o̱dɛ. Derɛ nyuur. Ɛ jɛn gua̱n an dee te thi̱n cɛ dee thilɛ gua̱a̱m dee cuɔ̱ŋ thi̱n dee rɔm kɛ ka̱a̱k ki̱i̱ wee wä cuɔ̱ŋ. Kä cɛ ro̱ŋ puɔ̱ny nɛ ka̱a̱k ni cikɛ ro̱ŋ puɔ̱ny ni cikɛ cuŋ puɔ̱ny ni kiɛn. Yɛn kɛ ga̱a̱c ni bi ŋot ɛ pɛn kɛ. Kɛ ka̱a̱k kɛ yɛn kɛ jɛ kɛn ŋot ɛ pɛn kɛ kɛ ci puɔ̱nykiɛn cikɛ thuɔ̱k. Nan kɛ guɛy ni kɛ dhok kɛn lɔɔr cɛ dhok ni nan. Nan kɛ jia̱ckiɛn bä raa di̱t ni nan. So cɛ dhok mɛ ram mɛ health thi̱n. Ciɛ ram mɔ health in nɛy ti kɔn. So ciɛ ram mɔ health ci dee guɔ̱rä jɛ. So nɛy ti kɔn cäŋ nɛ bi cɛ cuŋ puɔ̱ny ran. Cäŋ nɛ bi cɛ ro̱ŋ puɔ̱ny ran. Cu pen kɛɛt in an in ca cɔl ɛ kɛɛt mi an in ca cɔl ɛ kɛɛt kä ji̱ Pa̱a̱n Gak mi ca kuany mi cɔal ɛ kɛɛt. Ɛ kɛɛt ɣöö rän in an. Ya kuan mi ya kuany gueth thok cay mi ya kueŋ kɛ national security kä Pa̱a̱n Gak. Ɛ kɛɛt ɣöö. Ɛ ɣöö nan go̱r mi ca yɔn ji̱n ɛ ɣöö cɛ dee mɔ tuny wi̱i̱dun ɣöö. Ɛ kɛɛt nan ɛ kɛɛt Pa̱a̱n Gak ɛ kɛɛt ɣöö rän kɛɛt inan cɛ kɛɛt mi gɔaa ɛ ɣöö. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ yäŋ cäŋ ɛn ɛ gatdɛ. Ŋut ɛ jälɛ cio̱k ɛmɛ ruac kɔn ɛ kɛɛt. Ɛ a jak ni kä chief of national security lɛ jɛ thok cany ko thok cany lät wi̱c tɛ company lät wi̱c jɛ. But ɛn gat nan. Walai mi wa wut wuɔcɛ cieŋ kɛl mi wee bi rom kɛ raan jälɛ cio̱k ni ji̱n bi ŋɛ̈r bi wee nyin wut an ca jak kä chief of national security. Kɛ ɣöö ɣöör jɛn. So jɛn an dee lar jiɛn nɔ wun nɛ kɔn ti te rɛc. Thikɛ value cukɛ la moc value mukɛ moc kɛ value ni ji̱n bi thi value. Nɛ yɛn dhɔl kɔn tɛt ti kuakä lɛ guɔ̱ɔ̱r thi yɛ value kɛ mi guur ram mi ŋäc ci run kɛnɛ muɔlä cɛ bi luäk kä cɛ rɔ bi luäŋ kɛ luäk. Cɛ luäŋ kɛ luäk luäŋ kɛ nɛ ni camɛ kä cɛ luäŋ kɛ luäk wä derɛ ji̱ kuŋ di gɔrä cɛ jiön ji̱ wä di gɔrä bä cɛ jiön ji̱ ji̱n wä lätdä cɛ jiön ji̱ yɛ muɔ̱n ji̱ la̱t mi gɔaa kuɛ jiön ji̱ kä mac kɔrä kä cɛ ji̱ moc kɛ la̱t mi gɔaa. Kuɛ kɛn duŋ ciɛn mi pɛl kɛ duɔth guer mi pɛl mi dan la moc ji̱ guɔ̱r bɛ ji̱ ti̱i̱ rɔɔdu. Duɔth guer kɛ wä pɛlɛ. Duɔth guer kɛ wä pɛlɛ la moc ji̱ guɔ̱r bɛ ji̱ ti̱i̱ rɔɔdu. Gat ya yɛ moc guɔ̱r. Gat a gan wä diaal kɔn ma lak ma ram ci ben kä jɛ ma mi cɛ ŋa̱c ram ma ram luäŋ rɔ la moc ji̱ guɔ̱r ku da̱a̱r rɔ bɛ ji̱ wä rɔ wä luäŋ rɔɔdu. Kä la kur ti gäk kädä wä luäŋ rɔ cɛ moc ni yio̱w la moc ni ji̱ guɔ̱r bi rɔ ku lɔ luäŋ. Lakin gat ti kɔn cäŋ a gat la thil kɛ ciötkiɛn kä dɛm rɔ kɔn ɛn gatdu. Ti kɔn na̱kɛ gat ti kɔn nɛ̈n ti na̱kɛ rɛy lɔkä thil ciötkiɛn kä dɛm rɔkɔt. Kä thil kɛ ciötkiɛn guäth yio̱wnä kä ci käp kɛ yio̱w la baba däni kɛ yio̱w cuŋ yär kɛ thuk. Da kɛ yio̱w cuŋ cär kɛ ji̱ thuɔ̱k. So thilɛ fayda mi jiäk ji̱n ŋuan mɔ ti kɔr mɔ ko thil kɛ ciötdu cäŋ ci bi rɔ wi̱i̱ biɛl pam thil kɛ ciöt tamamä. Ba nunä warɛga mi a gɔr cit ba ciötkun gɔ̱a̱r thi̱n ba jiök kala ca ciötkun ŋuɔ̱t ɛn kɛl ciötkun thil kɛ ku thil ciöt gat ja̱a̱n ɛ computer ci muɔ̱c kɛ ragaw cieŋ ɛ dan pɔ muɔ̱c gat ja̱a̱n ragaw ka̱y ragaw. Ɛ yɛn di ŋur kɛ mi ŋut di jäli kɔran. Kɛ mac kä ŋäc yɛ ba yi wä nään walɛ kä ŋäc yɛ kɛ bu yieen a ba yi muc kɛ buɔt kɛ rut ya yi bɛ guiy raan. Gat tɛ kɔ ya muc kɛ buɔt rɛ lɔk tɛ pɛn thil a bä guiy kɛ kä Jubɛ. So min dee lar yɛ dhɔl kɔn tiak kä Jubɛ lɛm ni ɣöö cä ŋuaŋ kɛ ruac kɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn ci ŋi̱dhun bɛ lead. Bɛ cɔl ŋi̱dhun cɛ lead cɛ kɔl na lead kɛ kɔl ŋi̱dhun bɛ yɛn dhɔl te kä Jubɛ. Thilɛ mɛ te thi̱n kɛ ɣöö raan mi ŋi̱c jɛ nɛnɛ thilɛ ɛ tɛkɛ ɛndɛ. Ma lät ni mi nan ŋäc tekɛ future ŋu mi ŋäc thi future ŋu lät ti jɛ mɔ ci future yɛ thuɔ. Ɛn ɛ ga̱y ko̱n ti kua na ruac ni mi ni kɛ 90s ni ka̱y ni dieth dɔ̱ŋ ba i̱ bɛ dieth kɛ 2000 ni ko tha̱a̱ŋ kun kɔn tekɛ 25 years. Ba i̱ bɛ dap kɛ 2000 kä jɛ lät ni kɛ 88 lät ni kɛ 80 ni kä kumɛ. Ɛn ɛ ga̱y ko̱k guiy yɛ bia thiec yɛn jɛ diɔ̱k gaŋ ni ɛŋu mi gaŋ kä jɛ. Ŋu mi ci duɔth kä jɛ Riek Gai Kok mi gaŋi. Kä ŋu mi ci duɔth kä jɛ ɛn wuri cɔal ɛ gar mɛ ɛ Mabuɔth Dhɔl mi gaŋi mi ci duɔth kä jɛ luŋu. Cɛ kɛ dap ɛn gat tɛn ɛ gat nyi tɛn ɛ gat mi ci duɔth kä jɛ mi gaŋi luŋu. Mi gaŋi kɔrɛ ma jɛ wä nyuur cäŋ thilɛ mi gaŋi kä jɛ ci duɔth nin ci duɔth nin kä jɛ. Nin jɛ ci duɔth nin. Ɛŋu mi gaŋi puɔ̱nydɛ na gat ruɔth ma ɛn ŋu mi gaŋi kä kɛ. Guɛc jɛ thilɛ mi kɛ gaŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thilɛ mi gaŋ yɛn kä kɛ. Kuɔ thilɛ mi bia jɛ kä kɛ. Kɛn ci duɔth ni köl pa̱ny ni kiɛn thikɛ piööcier in jɛ thua̱a̱ la̱t kɛn. Ca gatkiɛn koc cieŋ raar, ca ŋu lɛl kɛn, cikɛ gɔw, ca piööcier ca ji̱n ram nan thi ji̱ piööcier ku gäŋ yɛ ŋu. Ŋu mi gaŋ kä jɛ. La gaŋ ram mi ŋäc yi̱run kɛnɛ muɔlä ŋuɔ̱t ɛ ben kath nhial. Gaŋ ram mi ŋäc yi̱run kɛnɛ muɔlä ben kath nhial. Ci dee gaŋ ram mi thil mi bi jɛ kä jɛ. Mi jiääni kuän kä jɛ bi cam ni ɛn walɛ mɛ rum bi wä dɔɔr. Cɛ nyɛn di gaŋ ni. So yɛn dhɔl kɔn te kä Jubɛ ti kɔn ni gaŋ kɛ. Nyuuri yɛ lɔr. Thi yɛ mi car yɛn yɛ. Message mi wɛ kä dhɔl kɔn bä ruac kɛ yɛ run. Bɛ nyɔk kuën yɛ gɔaa. Bɛ wä kä yɛ. Ti kɔn köli kɔn ci duɔth. Ca dɛ gaŋ ni kɛ. Ni kɛ nyuur cäŋ. Cäŋ ni kɛ ja̱ŋ banɛ ŋu kuac thi̱n. Kɛ cäŋ kɛ ni ja̱ŋ banɛ ŋu jiɛ thi̱n. Kuɛ kɛn cikɛ dap already ca kɔn dap. Gaat ŋu mi go̱n kɛ kɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, bɛ ruacdɛ bɛ pen nɔnɔ, ci wuk kidɛ yɛ ben.